Matko bolesna, swe oczy zwróć ku mojej nędzy, niedolę skróć. Ty wiesz, co boleść, co skargi szloch, przed Tobą, Matko, korzeń się w proch. Ty wiesz, co boleść, co skargi szloch, przed Tobą, Matko, korzeń się w proch. Ty bowiem 7 doznałaś ran, kiedy na krzyżu konał nasz Pan. Całe Twe życie bolesna nić, kielich goryczy musiałaś pić. Całe Twe życie bolesna nić, kielich goryczy musiałaś pić. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Wysłuchaj nas, Panie, bo Twoja miłość jest łaskawa. Spójrz na nas w ogromie swego miłosierdzia. Tymi słowami Pisma Świętego rozpoczynamy mszę świętą, przeżywając sobotę po Popielcu. Przedstawiamy Panu Bogu nasze prośby, nasze intencje, a w szczególny sposób podczas tej mszy świętej składkowej będziemy polecać Bożemu miłosierdziu wszystkich, którzy poprzedzili nas do niebieskiej Ojczyzny. Adamowicz, można usiąść, Adamowicz Bronisław Michalina, Zenon Stanisław Marian, Zyk Janina Czesław, Ignatowicz Piotr Galina Iwan, Baranowski Janina Iosif, Zofia Szukilowicz, Stanisław Maria Bajdan, zmarli Mickiewicz Weronika, Batalow Konstantin, Bizukowicz Wiktor Henryk, Krukowski Jan i Stanisława, Gardziej Piotr, Ewelina, wszyscy zmarli z rodziny Podolskich. Dąbrowski Władysław, Emilia i Leontina, Janina Anton, Surowiec Jan, Janina Roman, Juchewicz Stanisław Aleksandra Witalij, Tarmasiewicz Wiktor, Wejcznarowicz Franz Helena, Stanisław Irina, Gajdis Czesław, Derwis Genefa, Sosnowskie Iosif Walera, Zygmunt, zmarły z rodziny Gursztynowicz, Roman, Mieczysław, Kazimierz, Gennadij, Wojciech, zmarli Kołzan, Wincenty, Wanda, Polina Filipowa, Polubinskaja, Stefania, Wincenty, Mороз, Sofia, Mieczysław, Juchewicz, Galina, Wiktor, zmarli z rodziny Pacewicz, Apanasik Aleksander, Władimir Suruda i zmarli z rodziny Suruda i Podgajskich, Zofia, Tadeusz, Genadiusz, Edward, zmarli z rodziny Podgajskich, Pietrowskich, Jankowskich, Szynger, Waszkiel Iryna, 21. rocznica po śmierci, Apolonis Wacław, Jadwiga, Eugeniusz, Górski Wacław, Melania,
Kuralowicz Ignacy, Bronisław, 5. rocznica śmierci Maria, ksiądz Jan Waraniecki, Bolesław Markiewicz, wszyscy zmarli z rodziny, Henryk Jan z rodziny Zietonka i wszyscy zmarli z rodziny Brażyckich, Sologubowych, Mordas, Dianina Stanisław z rodziny Romanowskich, Regina Zygmunt z rodziny Jarowskich, Wiktor Fedorowicz, Mackojc Kazimira, Mackojc Iwan, Józef, Marianna, Szukielowicz Franciszek, Jan, Anna, Józef z rodziny Czymburow, Stanisław, Szymanowicz, 15. rocznica śmierci, Zofia Darasiewicz, 14. rocznica śmierci, Miedwiedziew Arciom, Tyszkiewicz Stanisława, zmarli z rodziny Sadowskich, Zofia Wikięci, Marian Grużewski, z rodziny Cichanowicz, Wasilij Iwan z rodziny Dubickich, zmarli z rodziny Masalskich, Władysław, Eleonora, 4. rocznica śmierci, z rodziny Oniuchowskich, Stanisława, Stanisław, Waleryj Borowski, 2 miesiące po śmierci, Bralkowski Tadeusz, Józef, Zygmunt, Jadwiga Ryczko, Genoefa Józef, Szymanski, zmarli z rodziny Bralkowskich i Siarskich, Anna Szynkiewicz, Stanisława i Galina Gajdarowicz, Lobaczewskich Antonina, Felix Teofilia, Antoni, Stanisław, Janina, z rodziny Klucewicz, Wacław, Emilia, Stanisław, Władysława, Antoni, Aleksander Buraczewski, Jan Pieciun, Maria Kieda, Adam, Felicja z rodziny Sokolowskich, Kasjanik Jadwiga, Henryk Jastremski, 19. rocznica śmierci, wszyscy zmarli z rodziny, Gryniewicz, Charewicz, Gryszkiewicz, Martynkiewicz, Zenon, 8. rocznica śmierci, wszyscy zmarli z rodziny Martynkiewicz, Dworanski, Koziel, Jana Borowska, Aleksander, Stanisława, Witkowskie, Maria Widuta, Kisiel Wiktor, 9. rocznica śmierci, Gennadij, Alfred, z rodziny Pawilowicz, Michalina Antoni, Mickiewicz Antoni, Pilecki Iwan, Jadwiga, Janina i Zenon Borowskie, Iwan Kardel, Adamowicz, Bogdanowicz, Amangajew, Puciata, Henryk, Jan, Jadwiga Piniawskaja, 15. rocznica śmierci, zmarli z rodziny Gajdanowicz, Kaszczyc, Świerbutowicz, Żwirbla, Żdanowicz Tadeusz, 7 miesięcy po śmierci, Pukiel Tatiana, Walery, Genoefa Zygmunt, Swietlana, 1. rocznica śmierci, Marian, 5 miesięcy po śmierci, zmarli z rodziny Pobiedzińskich, Wojtkiewicz, Genoefa Pitkiewicz, 5. rocznica śmierci, a Smolski
Leonid 2 miesiące po śmierci. Zmarli z rodziny Andrzejewskich Kisiel, Rowba, z rodziny Rogal, Franciszek Leokadia, z rodziny Pieleckich Walentina, Helena, Michail, Ustynowicz Stanisław, Wiera, Stanisław, Regina Pielecka, Henryk Żakiewicz, Stanisław, Galina z rodziny Awsiukiewicz, Pawłowskich, Mieczysław Józef z rodziny Nikodon, Franciszka Lazan, Anastazja Bierna 2 miesiące po śmierci, Zajęczkowska Leonarda, Józef 7 miesięcy po śmierci z rodziny Derwis, Romualda, Mieczysław Anatolij, Drema Jelena 10 miesięcy, Bronisława Apolonis, Albina Wadejka 9 rocznica po śmierci, German Anna, Anton, Jagiela Władysław, Wiktoria, Benedykta Zenon z rodziny Rutkowskich, zmarli z rodziny Ostrowskich, Józef, Julia, Zofia, Irina, z rodziny Pobiedzińskich, Kazimir, Janina, Regina, Kuralowicz, Piotr, Wiera, Walera Askirka i za wszystkie dusze w czystu cierpiące, aby Pan Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu przyjął ich do swojej chwały nieba. A my przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Wszechmogący i wieczny Boże, wejrzyj łaskawie na naszą słabość w walce z mocami ciemności i wyciągnij w naszej obronie swoją potężną prawicę. Книги пророка Исаии. Так каже Пан, коли ты скинешь себе ярмо, перестанешь погрожать пальцем и говорить беззаконие. Коли отдаси голодному свой хлеб и душу городника насытишь, тоді зазяє у темрі твоє світло, і змрок твой буде, як полдень. Пан буде завсёды водить тебе и натолить душу твою у час засухи, и умацує твои костки. Ты будешь як орошаний сад, и як невичерпальная криниця води. Твои нащадки отбудують давние руины. Ты покладешь подмурки для многих поколений, и будут называть тебе тем, кто направляє проломы, обновителем стежек для заселения. Коли деля шабату стримаешь свою ногу, каб не робить своих справов у мой святый день. Коли назовешь шабат осолодою, святым и шанованным днем Пана, и прославишь Его, покинувши свои шляхи, свои справы и размовы, тоді знойдеш у Пана свою солоду, и я узведу тебе на земные вышини и покормлю тебе спадщиной Якуба, твоего батьки, бо так сказали вусны Пана. Это Слово Божие. Na
Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie. Ty jesteś moim Bogiem. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Panie, zmiluj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnie, aby się nawrócił i miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус убачив митника по імені Левій, який сидів на митні, і сказав йому: «Іди за мною». Той покинув усе, устав і пішов за ним. І наладив Левій для його великою гостину у домі своїм. А було там шмат митників і інших, які сиділи з ними. Фарисеї ж і книжники наракали і казали учням ягоним: «Чому ви ясте і п'єте з митниками і грешниками?» А Єсус сказав їм у отказ: «Не здоровые мають потребу у лікарі, але хворі. Я не прийшов закликать до покаяння справедливих, але грешників». Гэта слово Пана. Присядьте, коли ласка. Умилованные у Христе, Пану, браты и сестры, «Не хочу смерти грешника, – каже Пан, – але каб адвярнуўся ад шляху свайго і жыў». Так каже Святое Писание. Так обвящае волю Отца Небесного. Отец прагне, каб мы, якія ідзём шляхам, які накіроўвае нас да нябеснай Айчыны, ён прагне, каб мы мелі жыццё. Сёння Єсус звярнуў увагу на чалавека, на мытніка. Мытнік, паборшчык налогаў, гэта быў чалавек у народзе выбраным, лічыўся горшы за здрайцу.
горшым ад чалавека безбожніка. Гэта былі людзі, якія служылі акупантам. Рымляне былі акупантамі і збіралі падатак. А мытнікі, яны таксама яшчэ дакладалі, выкупалі права, каб здымаць большы падатак, чым гэта было патрэбна. Нажываліся на людской бядзе. І вось Леві сядзеў на сваёй мытні, і на яго звярнуў увагу незнаёмы чалавек. Паглядзеў і кажа: «Устань і ідзі за мною». Можа, гэтага слова было патрэбна, каб гэты здрайца, гэты грэшнік пачуў у сваім сэрцы прагу навяртання. Ён адразу устаў. Можа, гэта месца, дзе ён знаходзіўся, было тым, што яго замыкала. Езус Христос звяртае ўвагу перш за ўсё, што ў сэрцы чалавека. Ён не адхіляў ад сябе людзей, якія былі праклятыя праз іншых. Не адхіляў ад сябе дакранутых грахом. Не адхіляў ад сябе тых, хто былі пад моцай д'ябла. Ён пахіляўся над кожнай людской нядоляй. І убачыўшы ў гэтым чалавеку таго, хто потым будзе прапаведаваць добрую навіну. Мытнік, якога пракліналі, якога адкідвалі. І як сёння чуем, фарысеі і кніжнікі пагарджалі такімі людзьмі. Ён будзе тым, хто будзе несці добрую навіну патрабуючым, каго выбраў Езус Христос. Менавіта, можа, гэтага слова ён патрабаваў: давер'я. Устань, ідзі за мною. Мы таксама ў сваім жыцці неаднойчы, можа, аступаемся, падаем, можа, выбіраем не той шлях, але для кожнага з нас ёсць Божая дапамога. Для кожнага з нас ёсць выбар, каб ісці гэтым шляхам, які можа мяне завесці да праўды. Ёсць для кожнага з нас гэтая надзея, якую пакідае нам наш Айцец Нябесны. Не хачу смерці грэшніка, кажа Пан, але каб адвярнуўся ад шляху свайго і жыў. Просім жа сёння Езуса Хрыста, нашага Збаўцу, які выбірае тых, хто патрабуе дапамогі. Каб Езус Христос умацаваў кожнага з нас сваёю ласкай аздараўленчай, каб ён дапамог нам
ісці гэтай дарогай, якую Ён паказвае і умацоўвае нас у гэтым шляху. Няхай нас умацоўвае у веры, надзеі і сапраўднай хрысціянскай любові. Амен. Злучаныя з Езусам праз веру і хрост, шчыра просім нябеснага Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён паказваў усім людзям шлях да навяртання і выпраўлення жыцця. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў краін, каб яны паважалі чалавечую годнасць усіх грамадзян. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх пераследуюць спакусы, каб з Божай дапамогай яны супрацьстаялі злу. Цябе просім. Молімся за памерлых, чые прозвішча і імёны былі вымененыя ў гэтай святой імшы складковай, каб яны мелі удзел у перамозе Хрыста над смерцю. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб з дапамогай Божай ласкі мы парвалі з грахом і жылі згодна з навукай Езуса. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай нашыя просьбы і дапамажы нам заўсёды выконваць Тваю волю праз Хрыста Пана нашага. Amen. Stała Matka boleściwa, obok krzyża ledwo żywa, gdy na krzyżu wisiał Syn, gdy na krzyżu wisiał Syn. Duszę jej, co les nie mieści, pełną smutku i boleści, przeszedł miecz dla naszych win, przeszedł miecz dla naszych win. O, jak smutna i strapiona Matka ta błogosławiona, której Synem niebios Król, której Synem niebios Król. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże nasz Ojcze, przyjmij tę ofiarę uwielbienia i przebłagania i spraw, aby nasze serca przez nią oczyszczone odpowiedziały miłością na Twoją miłość przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. Z duchem Twoim W górę serca. znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Ty przyjmujesz nasze wyrzeczenia jako ofiarę ku Twojej chwale, bo one poskramiają naszą pychę i otwierają serca na potrzeby biednych. Spiesząc im z pomocą, naśladujemy Twoją dobroć. Dlatego, łącząc się z chórami aniołów, wysławiamy Ciebie jednym głosem, wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujący ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, i jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. O Jezu, w hosty białej, ukryty pośród nas, dobrocią serca swego, zdobyłeś serca w nas. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Ty zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Ty zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Ogromem swej miłości skruszyłeś serca lud, krwią swoją przenajświętszą obmyłeś serca brud. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Ty zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Ty zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Pragnieniem mojej duszy bądź zawsze, Panie mój. Niech zbliża mnie ku Tobie codzienny życia znój. Za miłość Twoją, Jezu, o jak Cię kochać mam. Ty zbawcą moim, Panie, miłować naucz sam. Módlmy się. Posilenie chlebem dającym życie wieczne, prosimy Cię, Boże, aby sakrament, który przyjmujemy na ziemi, stał się dla nas pomocą w drodze do wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony.
gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego, gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skroiła,